kākou, hoʻomau nō kākou i kēia heluhelu ʻana i ka moʻolelo o Kūʻaialiʻi. Ka mea hope o ka helu, heluhelu ʻana, um, aia nō hoʻi ʻo nā kaikamahine maile i Oʻahu, uh, aia ana nō hoʻi lākou i kahi ʻaha hula, uh, kahi pō hula. Uh, and ʻakahi nō a kū mai a hoʻomaka nō ka hula ʻana o lākou. Ma ʻaneʻi nō i pau ai nō ka heluhelu ʻana, a hoʻomau ana nō mai neʻi aku. Me kēia nō ka ʻoli paha a kā lākou a o ka mea Mailelaunui ʻoli ʻana no kona hula ʻana. Eia ke kuko i ka manawa, he hiamoe koʻu, haʻa lā ʻoe, ʻo ʻoe ʻo Hālaulani, ʻo Healani. ʻO ka manu e noho nei i ke kuahiwi, i ka Mahalehua, kiʻekiʻe i uka. I uka hoʻi au me Laka i ka nāhelehele, he hoa kaʻanau no ia no ia kuahiwi, kualono hoʻi, e hoʻi ē, a laila, hahau akula ʻo ia iā Kahuli. E ka huli i uka, e ka hele i kai. E ka wahine e moe ana i ke alo i luna, i ka pali o Keʻe lā ē, e moe ʻoe e Hanuna. E mili kaʻa, e mili kaʻa ka lani, e kākaʻa honua lani. ʻO ʻUpaʻipaʻi ka mauna, ʻo ka papa iā ʻo ka papa iā Laka. ʻO Mānuʻu Halalaʻa hala lā a ke au, ʻo Kalalea ko luna, ʻo Nounou, ʻo Nounou ko lalo, ʻo ka ipu haʻa lā e haʻa, haʻakaukini nā lehua o Kaʻana. E ala ē, e ala e Kahela, e ala e Laka, e ala e Pipipi, e ala e Anauna, a leʻaleʻa o o Heʻekaiuli, e kai Koʻolau lā, e ala ka wahine kaiulu o ka kaiulu o ka makani. ʻOiai, ʻoiai ʻo Mailelaunui e hōʻoni ana i kona paukū kino i ʻō i ʻaneʻi, Pēlā nō kona mau pōkiʻi e haʻa mai ana ma hope ona, me he kaha ʻana a ka noio ʻaumoana, a no ka mea ʻo ka hula kiʻi helei ʻaʻole ia hula i loaʻa i ko Oʻahu nei poʻe hoʻolohe hula. Ma Kauaʻi wale nō e loaʻa ai ia ʻano hula, a na kēia maile i wehe mua ia ʻano hula. A no ka nani o ko o kā lākou nei hula ʻana, na ia mea i hoʻohui koke aʻe i ka ʻaha kanaka me ka hoʻōho ʻana. Ua ua ueo ueo i nā kaikamahine malihini o Kauaʻi, he hana hou. Ueo i nā kaikamahine malihini o Kauaʻi ka ʻunuki o kēia pō. A no ia huikau, ua mio ihola lākou nei i waena o ke ʻāluka kanaka. A puka akula i waho o ka hālau hula a komo akula i loko o ko lākou mau pūpūpū hale kamaʻāina. A hāʻule akula hiamoe me ka ʻike ʻole mai o Kamaile mā. Aia hoʻi ʻo Kamaile mā ke hele huli nei i loko o ka ʻaha kanaka. Akā, ʻaʻole naʻe he wahi mea a ʻike ʻia aku. Ke noke maila nā luna o ke aliʻi Waiʻanae i ka hoʻomalu, i ka hoʻomalu, ʻaʻohe, ʻaʻohe nō he wahi mea a hoʻolohe ʻia aku. A kēnā maila ke aliʻi e huli aku i ka poʻe hula akamai. ʻAʻohe nō he hoʻolohe ʻia. ʻO ka hele ia a kūluhi maoli nō nā luna a me nā a me ke aliʻi no kēia huli ʻana a me ka maluhia ʻole o ka o ka o ke anaina. Hiki ʻole iā lākou ke hoʻomalu ma Hiki ʻole iā lākou ke hoʻomalu ma muli o ko lākou ʻike maka ʻana i nā kiʻina wāwae hula kiʻi helei a Mailelaunui mā. Ua hele nō hoʻi a wewe kaeo. ʻAkahi nō a ʻano ʻakakuʻu ke anaina piha hauʻoli o ia pō. A no nā uʻi naʻe o Kauaʻi, aia lākou ke hiʻolani lā me ka lohe ʻole aʻe i kēia mau hau walaʻau. ʻO Kamaile mā kekahi mau mea i piha loa i ka uluhua no kēia nalowale ʻana o kā lāua poʻe malihini. Me ko lāua hāʻupu ʻole aʻe aia lākou i kauhale kahi i hōʻoluʻolu ai a hiki i ke kani ʻana o ka moa. I hoʻi aku ko lāua ʻohana i kauhale aia nā malihini e hōʻoluʻolu ana. I ia wā, ʻakahi nō lāua a loaʻa ka maha. E huli aʻe kāua a nānā no ke aliʻi Waiʻanae. Ua lilo maoli ka nalowale honua ʻana o kēia poʻe wāhine hula i mea nāna e noʻonoʻo nui ai. A ke hoʻomanaʻo pū lā ʻo ia, pehea lā ʻo ia e ʻike hou ai iā lākou? He mea ʻoiaʻiʻo, i ke ao loa ʻana aʻe, ua huli ʻia akula nā hale a pau o Waiʻanae e nā ʻelele o ke aliʻi a oh, kala mai. He mea ʻoiaʻiʻo, i ke ao loa ʻana aʻe, ua huli ʻia akula nā hale a pau o Waiʻanae e nā ʻelele o ke aliʻi. A loaʻa akula kahi o kēia poʻe kaikamahine hula i noho ai, a hoʻi maila nā ʻelele a hōʻike akula i ke aliʻi. I ka lohe ʻana o ke aliʻi i kahi o kēia poʻe kaikamahine e noho nei, ua kauoha, ua kauoha aʻela ʻo ia e kālua ʻia ka puaʻa, ka moa, a me nā meaʻai nō hoʻi a pau o ia wā, a lawe ʻia maila i kahi o ka maile, i kahi o ka maile, kahi e noho ana nā uʻi o Kauaʻi. Ua hauʻoli loa ko lākou kamaʻāina no kēia makana a ke aliʻi, no ko, no kā lāua mau malihini. A ia wā i hele aku ai ʻo Kamaile a ʻōlelo i nā malihini a lāua. He waiwai nui kēia i hoʻokupu ʻia mai nei e ke aliʻi na ʻoukou e kā māua mau malihini. ʻAʻole kēia ʻo ka waiwai a kana mai. No laila, e ala e pāʻina a māʻona, a laila, hāʻule hou akula, oh, hāʻule hou aku, hiamoe. A i ʻole e hele mua kākou e hiʻuwai a hoʻi mai pāʻina. Ua hoʻokō ʻia, ua hoʻokō ʻia ia mau ʻōlelo. A pau ka luʻu kai ʻana, hāʻule aʻela ʻauʻau i ka wai hū o ka maile a pau, hoʻi mai, hoʻi nui maila pāʻina. Iā lākou nō e pāʻina ana, hoʻoho e hoʻōho ana nā kānaka. He mea kupanaha, eia ke hoʻokokoke, hoʻokokoke mai nei i ka moana, he uakoko, a me nā ānuenue e piʻo ana ma kona mau ʻaoʻao. He aha lā kēia mea hou ʻano ʻē? No kēia mau ʻōlelo hau, hauwawā a nā kamaʻāina, ua pūʻiwa wale ihola nō ka ʻai ʻana a nā kaikamahine o Kauaʻi, a lele, a lele ʻē maila nō ka hauʻoli i loko o lākou, ʻo ke kaikuaʻana haku nō kēia o lākou, ʻaʻohe ia, ʻaʻohe ia he mea ʻē. Ua haʻalele honua ihola lākou i ka ʻai ʻana a puka aku, a puka akula i waho. A i ko lākou nānā ʻiʻo ʻana, i ko lākou nānā ʻiʻo ʻana aku, aia ʻiʻo nō ka pūnohu ʻula ke neʻe maila a kokoke e pae mai i ka ʻāina a i a ʻike pū ʻia akula nā waʻa a me nā kānaka hoe. Ke, hoihoi nō hoʻi kēia. Mahalo no ka hoʻolohe ʻana mai.